Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Sagudahin nga ti surat ti pagkasalitaan ni Anton nga Napoluan. Baliktad. Dear Manong Nemi. Nakakupina kon kadigiti linabaak Manong Nemi iti dayta nga malem. Sabado. Iti taayabanak Manong Nemi ti asawak. Anton! Anton! Umayawan! At syempre, nagdardarasa ka, hanapan iti silid nga ayan na. Talpas mo, Jubramon? Nalpasin. Nakupin ko di kiti arawatan. Apa nga kinupin mo? Dati-dati kita kumukuman ng ti arawatan, numalkas na nga malabaam kan maakas mo? Di kiti arawatan kasaan nga nas ka na makumpin. Papaorin mo tilaglag mo, sa mula matandaan ti magbagkan ka. Pasensya kan. Napintas ba't pa ng kupin ko kit? Dagiti arwatek ng naruna ka dagiti irupurmek ket may hangir da. Hindi ka hangir. Ano naman tan? Amamang ka pa nga, glablaba kada, nag-istimar ka dagiti arwaten tayo. Di mo na patandaan na nan. Sige. Alagkutikan. Ano naman ti bagam ya? Inga pa ubrahan, Inga isalapay. Unin ka. Inga ihangir dagiti arwatek sa mga kupkupinan. Sa katong sublit to. Hanan? Nagtungpalak Manong Nemi tanudyak agtungpal. Adada nga agong unget ti asawak. Nalabsak Manong Nemi ti anak mi. Nga ni Suset iti salas. Nga gadget iti ububrana. Daddy? Ay, anak. Api nung tan na ka man ni mami. Kasursurun mo data nga mami. Ung-ungutan na kakit din. Sure. Anak, samulutan dilgilo ni mami. Ano bro maya? Ito'y. Di ka unay ti gadget, anak. Makadadahil ti salunat. Sumit ti bagbagada, daddy. Magustok mo. Sige, isaratin ko nga natin, daddy. Tatulungan ka. Kayak, anak. Tulungan ka nga kupin. Nakakupin ako ng dublek. Abi dublem ka ma. Ihangir ko. Nangigmoto ko na ni mami. Ihangir ko. Dati-dati met ngaming ihangir mo. Apa ngamin nga kinupin mo. Padasak man ko nak. Data nakaore ka man ti ungit ni mami. Saan kamit ngamin nga agtungtungpal di kayat na. Idi tanatungpal kon wano na isara nagihangir kon di kiti arawaten ti asawak Manong Nemi. Nagsubli akon ti yan. Daddy, papanamanin. Iti kwarto ni mami. Apay kwarto ni mami ko nam? Kwarto mi kay ni mami ko nam, Kwarto ni mami. Amumat nga. Saan ka mga kakawartoan? Nusan nga sikat
kakwartuak, ni mami ti kakartuak. Ngem adda nga kayat ni mami nga isuna ti kaaddak. Ngem kasla kayat kuno ka nga sikaw. Ngem mahanga bali dadi. Bali na dan tumitin bukod ko. Kabaylag tumitin may mesa nga maturog. Siyempre ka ko ni ti silid ti asawak. Nalpas kon jay pinaramid mo. Ana ti paramid mo pa eh. Mabalin sa hamat tan nga kagluto na. Masapa ka mangan. Dada papanak. Papanam. Di naman balang salutsud ka. Ada papanami ka na kiti opisina at iso nga sa pahayam tagluto, tas sa pahayag ti mangan. Ano papanan nyo? Saan kayo mangragid papanan nyo? Angkan nga agsalutsud pa'y. Igagluto ka din. Tanong mas pagrikat makamanganda ito na umat sa baling obrayon ka na anak tan no saan nga maturog. Sige nga. Kuti ka. Kabay-bay ka kuti. Ana pala turura ayam. Ingkan Sige na ko. Imi nakinat kadua ti anak ko manunemi ti kusina naglutluto. Daddy, apa nak? Idi, hangko pa lang amo. Ita, amo kon. Si mereka ko ni ti eskwela. Nag-nursery ak. Ita, ada akong ti kinder. Nga niya. Tapay lang amok ako ha. Baliktad. Ano ang baliktad? Mamanum iti kiti kaduam nga lalaki nga. Mangkuy-kuyuk kadagiti anak da iti school Tududwa kay sa lang. Sino? Ti classmate ko. Tay papang ni classmate ko nga ani. Puro babae di kiti mangkuy-kuyuk kadagiti anak da iti eskwela. Da kailang nga duwa. Ket di ko na ni ani, adda nga min di abroad ni mamang na. Iso nga, ni papang na, di mangkuyuk yung kuwana. Ket siya nga, ket siya ka, ang pingasang ni mami. Igabata ni mami, ket agmo po bisina. Ket siya, saan? Siya nga ron nga baliktad. Ano ang baliktad? Siya ka kumat mong opisina, Tani mamim ti, ay tani mami agbati dito'y balay. Isot agdalos, iso aglaba, iso agluto, isot mga sikaso kanyak, isot mga tulong kanyak ta assignment ko, isot ni mamit mang kuyok kanyak di eskwela. Imsamet, ta si kamet, di balik garod. Siyang ka di nga rumbeng ko mga ti mama, uno mami, ti mga sikaso ti anak. Una, nimet mamim ngamin tinakaadal. So nga nakaupsot agupisina. Kasi ka dati, anong trabaho dati? May sakit din nga waitress. Waitress? Waiter ko na mo? Huwag kayang. Kung nakalaman di mo amo, koreheren, di bagbagak anak. Di waitress, babae. Di waiter, lalaki. So adadalan mi. Kwa. Nalala, sige. May sakit din nga waiter. Hindi mamamok ni mamim. Mangupubisan niya din ni mamim. Ket, inaharan mo ni mami? Alam agistorya ka na, daddy. Kasano nga nagamamok kay ni mami, kasano nga da kayo tinag-asawa. Kasano nga kinayat na ka ni mami, ket saan kamit nga nagturpos ti kolehiyo. Di ba kasat istorya? So magibabagakin ka. Di kita parents, di kita classmate ko. Istoryan dati may papangkada kami kini mamim. Una, oras siyang kusal sa lutsuden, ibagbagada. Lala. Tulungan ang magidi. Sarawan na ka, tapno, asapa kang amok tagluto no ka, ma'am. Daddy. Ori agi prepare, agi marit. Agi kawa. Ngayon, alwada mo lang, makabaiwa ka, ha? Maiwa ka, galip ka dito, ingredients kiti. Ano trato niyo namin? Agi saak. Kaya magusto ni mamim.
Gabot ang makulit manong name ti anak ko. Inistorya kang kuana. No kasano nga napasamak nga da kami kinipresi iti nag-asawa. Di may isang arabi imay damamim iti restaurant nga pag-ubobraat. Imay da nag-dinner. Iti malpas dinner da, intuloy dati nag-inom. Amo ni mami tuminom ti arak. Kaya dati mo, amo naman, di ba? Basta remala daw nga gawid. No sumangpet. No siririing ka kumagat, makita mo at langana. Amo na uminom ti arak. Baliktad na talaga. Papay, sika ka mo at amo na uminom ti arak. Saan ni mami? Di baliktad. Ket, ano pasamak, ituloy mo na daddy. Kadidi nga rabi, siyak iti nagserbi, siyak iti nagserve kadakwada. No ano rin iti orderen da, no anat pulutan da, no kahit naman rin tuminom, siyak iti nag-serve kadakwada. Ket, akurso natag idin kini mamim. Uy, ket, haging ka, nga naparpartektan, di ba kas daawak, ni matlahingan mamim tinabati. Kati, kita na nga rin napasamak, pinagawid yo. Gabota siya kita mapatbati ti restaurant. Agawid namin. Saan naman kaya ti agawid? Tao, mangitulod kang kuwana. Pinanawa mo at latan diti kakadwana. Kahit gabota kras ko ni mami. Amukon! Kasla mawata kong tinapasamak, daddy. Ala ka. Renape mo ni mami? Nana? Renape mo ala. Saan na rape? Kasi na nga rod. Adamot puot na. Napang ko impaida. Injay pag-idda hangabali ko na. Nga siya kong tagidda. Iti pag-aabaya kalamisaan. Hindi panawa kon. Igawid nakmat din. Ala! Kinapin ang gawid na ka ni mami. Love me, love me. Kung kuna naman. Ala! Kasi diyan na napasamag, daddy. Ngayon, nagkat gabot ako rusunada. Kat love ko mat ni mami. Sa napintas ni mami, di ba? Uy, nagpintas. Kas kapintas ko. Maalaking ko na. Eh, diyan. Diyak kumakayat. Gabuta. Diyak kayo nagundawayan. Di pa nakapartek na. Ang kayat kumat, kayat na. Di. Ila. Haman ngitol-tuloy, daddy. Daddy. Abay. Upi nga po. Mamumon. Di ko na nga lovemaking. Kito na. Tiagbisito. Dagarakop. Tiaglabos. So nakangigam ka na kita. Di kayo sukalaak nga loko. Nakita na ano da, papang na kini mamang na nga, nakalabos nga, gob-gobbon ni papang na ni mamang na. Nagloko. Isardagnan, kada ta, inakikiwar di lot-lutuan. Alay, ituloy mo na, daddy. Ituloy mo na. Ituloy mo, anak na pasama. Bakit, edi makapuot ni mamim, dinamag na at napasama. Kaya baga ka? Virgin ka din ni mami? Virgin. Ket inanano na kang arudan. Hindi na mo na nga, Kasta ko na, panang danog-danog na kanya ko na. Pungut-pungutan na, katatumba-tumbahan na. May baga kang na nga saan ko nga rin ta isot inangigawid kanyak. Isot imuna nga mararakop nga isupet imuna nga bimisito kanyak. Isupet nga katerwate. Ket, chay, idarom ka ti rape, kunana. Nagdanag akamat ha, uray ko lang o tiliwan na giti pulis. Yung maumat. Naging kakakalpasan ti talong nga bulan. Nagsubli ni mami. Ket, baga na nga masikog.
Hala, naminsan lang, Dad. Uy, naminsan lang. Ket sikat sikog na. Ay, lakas di gayan di pa nakaramid ko. Sa mo to istorya ay kada classmate mo, ah. Kas di gayan di pa nakaramid ko. Ay, kalimbaga na, nga ikasar ko isuna. Ah, kas jay, kat uwan ko na ka. So nalang taon urnong ko na ka. Nga balik, siya taggastos ko na. Ah, nagkasar kay kini mami, nga ni mamit naggastos. Manugot ak matata siyempre. Ipatpatag ko ni mamim. Kung nakagasgas at ta makaasawa ak tikas kini mamim nga mga opisina, idin tatasyak. Uway tarak lang. Kaya't nagkasar kami. Nagdana kami. Nyagotoy, inyawid mo isona? Siyak tinyawid na jabalay dang. Kaya't manipod idiadda ko iti sidong ni mamim, jabalay da. Sa anak ba't nga nag-uberan, anak mo da simsimreken iti restaurant, alang tinurami din, Dad. Kaya't tumulong ak tunag ti balaya. Amok man tagluto. At nag-anak nga iti restaurant. Tumultulong ak no kay ti kusina. Amok nagluto, agdalus, aglaba. Baliktad nga talaga. Tapno mong opisina ni mami. Kabayatan data, may patpatakter mo dito yung balay. Siya naggastos nga ron ka dito yung balay. Ni mami, ni mami amin? Baliktad nga talaga. Baliktad niya. Aging ka nga, naipas nga ikan. Nalpas mo di balay tayo, dati balay tayo. Ket, edi, pas nga anak ni mamim, papasan talo nga bulan, nagsublin ti pisina. Ket, siya akong tinakamukin ka. Baliktad nga talaga. Apa nga saan kayo nangala ti yayak ko, ma? Ang kayat ni mamim. Kanurisak, jak kayat. Malaksid, numangalakam ko ti yaya, tapno subliak ti trabaho, ngam dinamat kayat. Kunana, siya tagtrabaho, sikat mabati dito'y balay. Asikaswim ti anak ta, agdalos, agluto, aglabaka. Baliktad nga talaga yan, Daddy. Babae kumakit, agbati dito'y balay, ta sikat mong opisina. Ngam kasano, di kami naggraduar ti kolehiyo, Daddy. Hoy, manong name di nga gundaway ket iso ti panakaamo ti anak ko. At dabay la idi ti kinder. No anya ti istorya. No kasano nga napasamak ti amin. Daddy? Apay nga awan payating ko. Takayan mo tumadan ti ading. Kituin Kas kadi kiti classmate ko. Ada ading da. Ada apay manong da. Sana kayat ni mami. Ano? Kinipod no na anak. Iso ako ng silid ni mami. Silid ko. Saan ka kasilid? Ano nga na ulit, Daddy? Daddy na pasamak biti restaurant. Nagmandi niya. Anong nagmandi? Apit di ka kasilid ka ni mami? Api na minsan lang nagkuha kayo? Daddy line. Saan kayo kasawa Di ba no kasawa kayo, kakainda kayo, ang gab-gabo kayo. Sana kinayat ni mami. Dad, api anak, sana kang alap ni mami? Saman, labnak ni mami. Talo ka sanak ko mga lab ni mami, saan kam ko mga nagas-asawa? Iwan na nim api nga di kagkakainda. Api nam na minsan kailangan nagaramid ti baby. Api nga di takiramidan ti ading ko.
Saludsudong dito kini mami. Kani pakaasing keng kuana. Ngayaramid na kat ating mo. Tanong mo yan. Di ka tagkaidakam na ko ha. Nagkabukan ako ha. Ibagag to data kini mami. Masapol ko ti ating ko. Ngem nakaurayak laeng iti unget manong nemi iti asawa. Andon. Presi. Mga tuwan. Mabaling ka din ano, iawag mo tinagang ko kita. Tete ko mga matadda. Ada, ang ada. Ano, nagreklamo ka? Gansan mo kung mga ipagpakita ti araramidem kanya kita anak ta. Sana kahit mo, Anton, sweetheart, o may kamana, di bagak. Kunak kuma. Naalas nga, makitkita tubing. Dito parang tratar mo kanya. Dito nga rin problema ito eh. Kasla si kalat nagbalingan na siya at iti imatang ti anak ta. Ano iti kahit mo sawin? Katuin. Kanang ito siya istoryam keng kuana. Ini istoryam tinamasama karata keng kuana. Kahit nangarod nga mamuan. Kaya imbagamit. Imbagam ti panang rape mo kanya. Saan ka nga rin na presi? Tanam naman kung mangarod nga kayat ka. Mangup obisina kito mo, waiter ka lang. Abi nga rin nga kinayat mo nag-asawa ta. Tapos sana ka nakabalasan. Abi nga rin nga tultuloy iti panagdan nata. Ilinto ta. Awan ba't pulos ayat? Ngayon paringnam kanya. Saludsud ka man kanya. Manen presi. Ipatpatig na. Sa anak ko mga nakiasawa ken ka. Tirason laeng no apay nga nakiasawa ka kanya. Katapnusan ka nga ganak nga balasang sa kadi. Ngayon sa anak ngayeten. Saan nga naulit na di. Ibagbagam nga panang rape ko ken ka. No kumanta idikat at nang i-video ka na ta. At ako maebidensya nga sikat ng sulisog kanyak. Sikat din ng rape kanya. Sumatang ka! Papilit mo nga sikat din ng rape kanya ka? Pagan ano ka kuma? Mabaling ka din nga. Sa mo karamidan kanyak tikas ito numang mangig ta anak ta. Kaya sa tinong kong mga pag-ibagakin ka. Kaya pagaramidan ka tikas ito. Mapantatarwar o madayota? Basta? Naimulay tinagano sa panunot ti anak ta. Nga dinakay kayat. May sapay. Awan ti panawin mo ken kuana. Anong awan? Imbas ko mga sikaso ken kuana ta sikat ina. Ngimsaan. Arig na siyak pa yung tinagbaling nga ina ken amana. Saan ka nga reklamo pa at ano nga rod? High school graduate ka lang. Alangan mat nga siyak ti agsarding agtrabaho ket mapangka-waiter. Kasano pa yung agbiag tayo, alaman? Ket siyak ti mga sikaso kini suset, siyak tagluto, siyak taglaba. Kasat kayat mo? Hanto mo pasamag dito. Uri no ibagam nga mangalat katulong. Apay na mangalat apay katulong kad adda ka man? Di ka ti pangyari kam lang kanya ket katulong. Kasi lang nagreklamo ka. Nakagreklamo. Ibagbagak lang tipod no. Ba nakapakadlawan ti anak mo. Baliktad ko na. Kita baliktad na talaga. At sambat nga sikat nakaadal. Sika ko matagbaling nga breadwinner nga mahamat. Sika atag tagibalay. Amo kayat? Agtrabaho wakman. Isa nung nga rin pa nakaasikaso na trabaho di urag ti balay. Asikaso nung muna. Sakbay nga nakagtrabaho. Nga nagtrabaho. Waiter?
Inakti construction. Tapno ibaga di kita tao. Anya, diyan na, asawan ayan ni Presi. Nagpintas ni posisyon ni Presi ito pangobissinaan na. Si idin to tati asawa na kat construction worker lang. Sinot may babay na sangsiak. Di adada nga bagada nga. Tagabo. Ngayon ta construction worker. Basta, siyak ti matungpal. Kinsa mo sabsabidungan ti panunot ti anak ta. Saan ko sabsabidungan? Nuan siya mang mangig na kin makitkita na. Tadi mo mat among ilingad. Isut amon. Baka dumteng to ti panahon, Presi. Nga mabannog ti pusok gagay ayat. Kat panawang kanto. Di bumanaw ka, urit ang matlang. Sa tibutbut nga, mga mapukawan ti asawa. Bumanaw ka na sa kunam. Ngayon sa mga lalante anak ko. Oo. Amo malang marami ti pumanaw. Sige, panawag nito yun. Ulitek, saan mo nga sabsabidungan ti panunot ti anak ta? Saan ko sabsabidungan? Sikat mang sabsabidong ti panunot na. Kaputa di mo among ilingid ti ramidem kanyak. Kahit mangmangig na, kahit makitkita na. Kahit no dakam tumanen iti anak ko manong name iti agsarita. Daddy, anak, ubaramon. Lala, tong bala mo magak, malpas ta assignment mo. Ha? Sikat kalalayangan ti eskwela yo. Ito na grade 1 ka. Nalaing ka to, sikat to adapt ti top 1, ha? Kaputa nalaing ka, nga, tutor ko, daddy. Nalaing ako mga tutor nga ron, kahit high school graduate ak lang. Kiwan, di ko mamami ang yung jak kaya, jak masango ko na na. Taori kahit ko mga ni mami, iti mangisuro kanya. Si kamat ti patuduan na. Umapapalakla ka na kiti classmate ko. Atot istoryada. Anat istoryada na. Ad-ad nga ni mami da. Namang da ti mga sikaso katakwada. Kaya mawat ti sitwasyon at ni mami magtabtrabaho. Kaya ulit ikiti mami da. Kada mamang dagtabtrabaho da mo. Ngayon, as isot na ti mangtulong kada kiti classmate ko para ti assignment na. Assignment da. Apay, nauma ka kanya kon. Nga siya tikad kadwa. Sa anak to nga mamaoma, daddy. Kaya lang, dil-dil work. Question na rak. Nga apay nga, datay lang ti kastoy. Di ba data classmate mo nga ada di abroad ti inana? Ang bali at ada di abroad. Ngayon ni ngarad mami at damat dito balay. Daddy? Labnak ka din ni mami? Kaya sinulsun mo ko makingwa na. Nasaludsutek ko na namat sungbat na. Impas ka yung kakarot ba't kumaya? Kung na, matulad mo sa amin style ni mami. Tultulatik nung tantong mo. Anak ko na ko. No, kung makasang ka nga lab, iririgrig ka kumai din. Kunana. No, saan na kang impatag ko man ni mamim, idi ko mapalang rinagrig na kakasyahin. Uwin, kasi latara namin din kano di kita duma, ag panagregda. Ni, so kano nga gyaman ak kini mami, tas anak nga rinagrig. Ngayon niya. Tapos lawang pa'y tinariknag nga pa nang ipatag ni mami kanya. Anak, si kamit latnag ko na, ngano, sanak ako mga lab ni mami. Rinigrig na ka kumaidin. Hindi na pimpinas ko man, saan ako nga, impas ngay. No, si kamit lang ti mga iba't padag kanyak, daddy. Anak, ba't nga iba't padag ni mami? Anak, sa napod no day ta. Ipatpatig na ka ni mami. Diyan mo nga papilit. Daddy, basta, anak na ipatpatig ni mami. Anak,
No anyaman ti tumatawad gariknam kini mamim. Huwag. Masyanak pa ikin ko. Kang kanayon na kang ungtan ni mami. Diyak met nga ron mabiling isalakan ka. Anawaik ko man ni mami. Baka ungtan nak. Siyang gadi nga rumbing ko mga ti lalaki ti bangungit iti asawa na nga babae. Oh. Gumot ng ungtan ni mami. Tao mo amok mamading obra na. Kit, no, ungtan na kaakit, ungtan met. No, apaan na kaakit, napikpik sa kumatiunim, tas sikat ti lalaki. Ngayon saan kami nga gununi, nakapusong may dilat ta di unim. Itulok mo lahat nga under na ka ni mami. Nangalam man na ang word nga under. Kit isot istorya di kiti classmate ko. Isot ko na di kiti parents di kiti classmate ko. Under na kakano. Under na kakano ni mami. Anak, tinasken kat. Dati nga talo. Dito'y balay. Dito'y balay lang Noowanin ni mami at di office. Siksikalat kat kadwak no ada kay di eskwela. No, Sabado ken Domingo. Awisan tapay ni mami nga rumwarte nga talo. Hintay iti mall. Hintay makimisa. Hintay agpaspasyar. Di namat kaya. Takilatan ko na. Tamasadot ka no. Wano saan? Adda papanan na. Di natamat awisan. Gabuta, saan nga mabalin nga sumurta king kuana, no? Adda papanan na. Api nga rin kiti classmate ko, dad. No, adda parte nga atendaran di ama. Sumurot di inakin di anak. No family affairs. Kit, apay sa nga family affairs at atendaran ni mami. No, adda parte di opisina da. Apay ko kit mapanta kumamit ta pamilya na ta. Maragsakan kumamit nga mangyayam mo. Dahil ti asawak. Dahil ti cute nga anak ko. Kung anak kumamit Himsamot. Ibain na kasiguro nga asawa Tapos ang kamat ngamin nga mga opisina. Anak. Saan kang panunod ti kasta? Sa mga ibagbaga nga ibain na ti inam. Nga mangyam among isusyak ti asawa na. Kasi lakas dyan ako natin kahit ng saon, no? Api nga sana ka nga itugtugot. Dapi gundaway nga siyaklat kahit nang itugot nga siyak kinayat, Anak ko may king kamami no santa ka doon ni daddy ko, no? Piti pa nagkukuyog tayo nga talo. Anak. Nuan yaman ti pagkurkurangan ni mamim kan ka. Payam nga siyakon ti mang punpunno, anak, Siyakon ti mang punpunno. Nuan yaman ti kiti pagkurkurangan ni mamim kan ka. Kasaritak met no ka manong nemi ti asawa ibagbagag kang kuhana nga delikado. Gapot ti ubing manong nemi nga anak ko ket umad adayo tiriknana iti inana. Umad adayo gapot brenbrenwasam ti asa anak ta. Saan ko nga brenbrenwasan? Sa bagay ti mangibagbagag kang kuhana nga saan nga rumbeng nga mangimula ti gura na kang ka. Mabutay nga iti anyaman nga mapasamak ti masakbayan, Presi. Ket di nagtuwa pawasol. Hanga bale, nga saan nga siya. Basta ti anak ta ko ma. Hindi tikit mo sawan. Hanga bale nga awan ti panangipatag mo kanyak. Nakiasawa ka lang kanyak. Gaputa di mo kayat, ti anak abalasang. Hanga gapot ti patpatag na. Gaputawang pa'y tinariknak. Nga panangipatag mo kanyak. Ngayon ti kidawak kang kapresi. Ti anak ta. Sama ko mga iramraman iti anak ta. Tiguram kanyak. Pati ti anak mo. Mismo nga nagtawad kang ka. Kaya iramraman mo tiguram kanyak. Gabuta sa mo nga nagayayatan nga timaod isuna. Hamo nagayayatan nga na itukit iti saklot mo.
Kinaragamlaay nga ininaw sa mo impas ngay. Nang nagpatinggalay nga ti kasta. Saan nagtungo mababalaw? No dumteng to ti gundaway, nga saan na nga bibigan nga ina ti anak mo. Ngayon tultuloy manong name iti asawak ti kasjay nga parang tratar na iti anak mi. Ken parang tratar na kanya. At adon di kiti kundaway nga siyak pa yun ti kaedad ti anak ko. Laging ka nga nagsulsulod. At naman di kiti kundaway manong name nga tultuloy ti asawak nga umatendar kada kiti party nga party di kiti kopisinaan da. At di kiti kundaway manong name nga mapangkusap sa puli ni Suna. Deje galad na manon nimi nga no adda party nga papanan na no mapandag inom itulok na nga dinakayan. Mapangkusok-sukunen ti asawak man. Imbagta amok tag-drive ket amok adda lisensya. Siyak no kan ti ag-drive, mangi-drive ken kuana. Inton makaring ti bigat dinanton amo no anyat napasama. Sakit ti olok. Mangimig sagana ka man ti pangikat ko ti hangover ko. Anton, nagimot ti sukunat? Di lang mawali nga pintasam ti mangibaga. No katulong lang ti mangbilangam kanya. Hampay nga napintas ti panagtrataramot katulong. Han? Ano ti kayat mo nga ron? Katulong. Mangisagana ka man ti pangikat ko ti hangover ko. Please. Kaya niya nagpintasin no ti please na. Doon lang amin niya, mom! Agkutay ka ano saan? Inga na! Sige, inakon. May sakmat namin, mano. Nung nga tatabog kawak mat, nung nga tatapariknak, nung nga tatumpaak. Jesus, apo. Hanak pa ngamin nga napunuan ka. Hanak pa ngamin nga napunuan. Agtong parak tungot na. Dita. No kayat mo, subukan ka ba? Hanen! Sino ka pa nga magsubukan niya? Ano kami tinapasamak? Di mo tumalapat yan. No istorya kastamat na dati. Nakadaldelekado. Di ka kakuyog mo, panawan na kalatan. At di galad mo kami. No, jakayat. Maksudnya, kunada. Ure bagkadan na ka. Aping orad nga, nabagkat na. Kabuta pinilit ka. Binagkat kang ilogan ni Tikotsem. Sa akin niya dito balay. Kasi doon naman ang gundaway ti makasarak kang ka. Kaskan ka? Kasi pa ng gundaway mo kanya kini? Ha? Hamat, siksikaman at kastakat. Sa mo ipaaramid, iti sa balit aramid mo? Hoy, sikal at makaaramid ti kasjay. Saan ka kungunan ti kasta? Makasarak kan to. Yung nalataw to ti amin. Nabimbilas pa eh. Nga anda ka relasyon mo, ngayon ti sa balin to't makalaraman kang ka. Sila anak la idulduron, ngaglalaki, kasta. Baka sta to pagtungpalan na. Baka mailiw ka. Baka kayat mo. Tadi mo matan pinaulit, dahil napasama. Nasaan mo ka nung napuutan? Kadalaga magdasanak napuutan. Hangko pa napuutan. Kasta ko nit arang mo idi. Nga si kapit di mangibaga nga, alapay. Imposible. Tano malagip ko kuma. No napuutak kuma, ti panang remes mo kanya, kat nagganasak, sa pulag kuma. Kailiw ko kuma.
Awang ka diti kasto nga pagpatinggaan ti amin, presi. Naumakan? Naumakan na kat mabalimutek talaw. Dumteng tureta nga kung tao eh. Urayam nga dumteng. Baring no saan to nga maibus ti panagananos ko. Baring no saan to nga mabanok ti pusok nga gayat ken ka. Baring kayat kantupay. Intultuloy manong nimi ti asawa iti kasta nga aramid na. At bakit magibagan manong nimi nga dan sa bali nga lalaki ti biyag ti asawa. Awan ti maaramid ko naisud day tat pagragsakan na. Apoy kanu nga itulok ko nga lipliputan nak ti asawa. Apoy kanu nga itulok ko manong nimi nga talagang under na. Basol ko kanu matlain. At apay mangibaga manong nimi padasek kanu atong paan. At apay mangibaga nga talawak. Nemsang ko ang inaramin. Gabot at kayat manong nimi nga makuna nga broken family ti pamilya mi. Tati anak ko nga ipatpatig ko na nga ni Suset ti maapektaran. Manipod elementarya, high school, gengga nga nag-college ni Suset. Nga awan ti sabali nga mga asikaso ken kuhanan no saan nga siya. No labsag tagsao manon nemi siyak ti amana, siyak pay ti inana. Siyak pay ti tutor na. Aging kama nun nemi di addan iti fourth year college ni Suset. Inyam amuna kanyak ti boyfriend na. Dad, api anak. Ang kagungot Ada boyfriend kon. Yamamukeng ka. Ni Rodel. Rodel, ni Daddy. Ay, hello sir. Nakawawagan ti sir. Katulong ak live dito eh. May magpagkatkas na daddy. Nagtagibalayak. Basta nga rin istorya ni Suset kanya, sir. Kaya baliktad ko na. Saan yung to nga tultol natin tigas ito yung sitwasyon, ha? Ito nag-asawa kayo. Talagang saan, dad? Ore trabaho kang ito nga duwa. Ore kas pagkarikan da. Sakto ti mabati. Kas pagkarikan lang. Ano nga ti plano yun? Plano mo nag-retore kampay lang muna. Sa kamtog trabaho, talo duwang atawan, kasi jay, saan kamto nagkasara, sa kamto nagkaanak. Di, talawan na kamton, kani mami. Kaya mo na, iawid ng tumatan ni Rodel Jawalayda, kaya dan tumatan bukod mga balay. Sino to pengarti kadwami kani mami? Kinawanin na, tadidak ba't iniramidan kami ti ading ko? Kasano ko mga may ramidan ka? Kaya di kambot pulos nagkakaidan kini mami. Amoy yun, sir. Tito ko na. Amoy tito, dati istorya na ko ni Suset, kaya kaslasana ka mamati. Ngayon siya tipon no. May salang rabi nga naarami ni Suset. Nasampay nga nugutan ti inana, nga awang ka puot na. Renape ko ka no isuna. Talagang ipatpatig yung iso na yan, sir. Ay, tito. Ipatpatig ko. Ngayon lalo ang ipatpatig ko ni Suset. O rin ang sana kaya lab ni tita. Dad, samon to nga pampanawan ni mami, ha? Ito nag-asawa kami ni Rodel. Kahit sumina kami. Jack to lang mo. Kahit no saan nagbalbali ti inamagat panawag to. Ala, nakakakasimot. Naggraduar ni Suset, nagtrabaho aging gama nun naming at dimtengan di pa nagkalaysan na giniduwa. At syempre, duwa kami ang nag-asawa. Iti nagtakder nga naganak kang kuwan ata, dakam nga rutipot nung nga naganak. Yung kasalat na distansya isuna. E din to napintas materwatek, may bagay materwatan na.
Hambot nga madlaw manon nami nga high school graduate ak lang nga siya tagtagtag ibalay. Nulwa nga ti pagsasaritaan. Iking ka manon nami nga awanin ni Suset. Iti den nami iti asawa. Indultuloy ko mati drati nga abrak ag tagibalay ken adda garden ko iti likod manon nami. Napya lang nga kalibre kami iti nating kaya pasarap ay aglako haktap no makigamak ti kwarta. Kinabudno na sakla makigam ti kwarta no. Ikanak ta asawak ti pag grocery, pakitsendak, pag pag bayad iti bills. Ngayon damot bukod ko nga kwarta no, aglako ak iti taraken ko nga manok, aglako ak iti itlog, aglako ak karig iti nateng nga sa amin nga kabaylan nga sida. Naging kamanon nami nga nag-anakan ni Susan. Siyempre, mapangkusal sa rungkaran ti anak ko, ti manugang ko, kahit kinapudno na. Asladad da nga siyak manon nami ti mga sikaso, iti apu ko. Tadi, anak, pagsasarita amin nga rin kini Rodel, mangala ka mga ta, iti yaya. Kapilit ang mangala kayo, opisina kayo matgadwa. Malaksid, no, agbati ka dito balayan, agtagibalay kan. Tsak man karot kayat dahat, kayat kong opisina. Katsak man mabayaan ni June. No, sumang petak gapot yung opisina, siyempre, siyak ti mga sikaso ken ko. Da kami ti kaedana. Kastamat no tibigan, asikaso ko muna. Sakbay nga mga opisina kami. Ngayon ti agbati nga mga iwan king kuha na ngay. Dad, waray na laing kayamat nga gistimar ti ubing. Akas ti pa nang istimar yu kanyak idi. Da kayo tinang tagibi kanyak, di ba? Mabaling ka di, Dad? Nga da kayo talay mi? Suldon na kayo. Tamno na sa alang nga di tarakin mong amanok. Kada nating mulam nga nating ti pakakwartaam. Nagtrabaho ka man na. Nagtrabaho ka man kahit. Ngayon saan na ka magnasusuldon ni Mami? Ika sa nung harda ni Mami, nagyarak dito eh. Baybayan yun. Barbaring sa pagnakman nan. No kasano ti saan nga panang tratar kanya ka na siya at idi. Kasla saan, kasla di na kasla di mailiwan nga madan ti apo ko. Muna saan ka ding mahilig ka na gitubing? Nagdala na barkada na ka opisinaan at paghiligan na. Kasano no, agritiron ton. Bayam ta kasalita ni Mami. Ngayon, timbangayo ka ni Mami. Ipakadak. O rin no, agawin ak tumatlang tirabi. At adakan tumaten. Before mapakito bisina, adak tumat ito yan. Tapno ayawanak ni Jun. Sige, Dad. Kasarito ang tungarod ti asawa yo. Ni Mami ko na ka. Ti asawa yo. Imbagak nga rod dayta manunay mi ti asawa. Kanya. Nito ko na? Masapul di apu ko ta iti panakayaya na. Ken? Siyak ti kayat dagiti agasawa nga agbaling nga yaya. Ti apu ko ta. Nga balita. Sa pahek ti mag-agistimar ti balay. Sabi for nga sumrek na ti bisina nga agasawa, mapanag ti balay da. And then, sumangpit naman tayo manipod yung pisina, kadadadan nga makamukin ni John, di agsubli ako nito. Kasi ano nasab mo nga maanong di kito obram dito, balay. Kasi ano mababayam? Hanggang mabaybayan, agsipot ta sa pahik nga roti mga obra. Yan tangay, numapangkan tumaten to pisina, nga ak dito ng agbaymesan. Sumangpat ka, adak tumatnan.
Sakto man ang timang ilutok ka. Di tarakan ko manok agad ko. Masapa mo nga kurkura kida. Sa ti malam, so tumat panang pakamu kumanan kada ko da. Saan nga narigat? Sige. Ore kat pa kinagyang kadyayin. Ore saan ka pagpakita to yan? Kat nasot ko ng data akit so. May mayat man na. So, alak nga ro na nagiti arwatek. Tagyana kong sadyay. Ore, ore tapagidain. Di ka pa ganano? Di ka kasapulan? Inaramid ko man. Sugayan ti ko na. Maumak. Hindi ko mapailain ko na. Iso nga nas daw ni Suset manon nemi idadarwatek ang isang ped ko. Dad, kunak man lang no, saan kang istain? Makapungto at ako na. Iso pa yun tinagdagdag kanyak. Ureg kang kapayan sa ko na. Di ka stangar teramidin yun. Una na. Saan kang umanahingin na si Kaso kidubing ka? Kahit ko nga si Kaso man at apo ko. Hanggang mabaybayan ni Chun. Isungarte ko na kini Rodel, Dad. Natalgad kami. No si kati mangayuan iti anak mi. Gabutan na riknak no kasano ti kinadungom nga ama. Kadagbaling kabat nga nadungo nga lolo. Nagyanak nga ro iti sidong manunemi dagiti agasawa ken ti apukok nga ni June. Balik. Balik iti dati. Ngasto man idin. Idi kasto iti kinamaladaga pa lang idi manunemi ni Suset. Siyak ti mga sikaso ken kuana no kasta nga makapanaw dan di kusek paturugek padidjek. Kat musumangpet da, naluton tumatan ti pangrabi imi, mangan kami, kat siyempre isun tumatan kahit daan to ti anak da, agmay may saak tumat kagid ti silen. Kumusta nga tayo ni Presi? Makalawas, duwalawas, makabulan, talo nga bulan, aging ag birthday ni June, ag birthday nga sumutan ti panagbunyag na. Naman ni Suset nga nangawis iti inana. Iti sumangpet. At nagsalita nyo kini mami. Tawagan ko mahangin, di matawagan di cellphone na. Dad, iso nga napana kami sa mudya balay. Ket, umegano? Masakit ni mami. Hana? Abi nga din naman na ipakpaka mo. So nga ti saludsud ko king kuana. Abi nga di yu intawag kanyak kada kami kay ni daddy ko na. Di mataguni. Kada sino nga mga sasahas kung kuana dyan. Da karoon ba yung so kano ti pasari mga sikaso king kuana. Abi nga sang nagpakumpine di ospital. Diyaman na mo. Sige. Damapang ko si kasuan ni mami. Dad, babaan nyo latan. Hanggang mabali na. Abi nga nga dinot yung tawagan. Amangan no makauray at pati ungit na no tawagan. Kuna. Baka no agbali na ka disturbo na. Iso nga sang kong tinatawagan. Uray nga tumawag kanya kuna. Sige anak. Dakay palat mga mo kinedyon da. Inakasikasuan ni mami. Nakarota. Nakawarwara. Tiaglawlaw ti balay. Dagiti manok. Nga pinanawak mano. Nagtalagwaldan at siguro awan mangpakan kadakwada. Baka nagpiyastaan ng dagiti mamartag na pinalpal si Itan. Nataymat na dagiti mulak ka natin manong. Simbre ka.
nakawarwara ito ng tibalay. Iti silad ti asawak man. Saan nga nakalaktiri daw? Presi, adak, kumusta ka? Anton, siya. No saan ngayon may dito ni Suset? Tadi da ka matawagan. Di na ako makapayamong at kasto yung sitwasyon mo. Kaano pa yung kasto ka? Abi, di ka pa-ospital. Bayan latan ka. Matayag. Baka mo kayo tulatan nga. Mangmansayag ka niya. Mangiduling ka niya. Tamat-matay ka rilatan na kastoy. Matmatay ka nga di mo ba ipulos imparik na ti panangipatag mo iti anak mo. Ken kanya. Hawanin ti ropak isarang ko ka na kayo. Nakaragdag singgayam tinagbasulak ka na kayo. Nakaragdag kalgayam tinagkurang ka na kayo. Nakadagito'y ko lang, Ama Amiris. So kapalubusan na kon nga matay. Matay ka? Nga di mo man lapulos amo, di dumawat ti pamakawan. Namamakawan na ka din, magpakawanak ka na kayo. Sa nga sinsinan, tinagbasula ka nagkurang aking ka, Anton. Di ka pulos, simpatig. Pinabasol ka, ano apay. Nagkastoy. Di nabangon nga pamilya. Nga awan ti ayat. Awan ti ayat ko kada kayo. Nga agama. Tapos siyang nagayayatan nga siya siyak tinag-asawa. Himnagan anos kayo. Nagiging saan dakon nga nanusan ka pinanawan dakon. Siyang midlaing tiyang basol. Basol ko. Siyak na nagkurang, siyak na nagbasol. Isu may daklatan nga matay. Diyan ka munuan niya, tanda nga utek kang ka. Nadagay basol mo apay sa hanggang pakawan. Nadagay nagkurkurangan apay nga sa musol nitan. Mga rodin tirupak nga sumarang pay ka na kayo. Presi. Saan hindi nga mabannog ti pusok nga gayayat kang ka? Kastamat iti anak mo. Iba't pating na ka ni Suset, ngem di napulos na rin na ti pamatag mo kang kuwana. Palawanan. Ngayon, Adam, ti dumawat ti pamakawan iti anak ta. Saan nga balikan niya? Tamamin sa nga gasot, ken mangsangaribo ka nga pakawanan. Iti ado nga mas basol mo, ken pakawanan kalata. Gabuti patpatig ka. Gabuti sika ti ina, ti anak ko ngay patpatig ko. Anton, kasano nga masulnitak, dagiti nagkurkurang akin ka. Rugyamitan. Ure may saal daw lahing nga may pariknam nga napategak met ken ka. Masulnita munti amin. Basta, amumunti mangipateg kanya. Amumunti mangipateg kada kami nga agama. Kung nga dito ni Suset, agpaimbag ka pa'y. Ipanggat ospital itamid lang. Tapno doktor ti mga sikasukan ka. Bantayan ka saan ka panawan.
Naka-accompany nga rod ti asawak manong naming ngem kapot kayat nati maimbagan adisto laeng. Dual daw na ang manong naming kan may nga rabiina iti ospital. Inagawid kami, imbes kumangagtaros kami iti balay mi, ngem nagtaros kami iti balay. Da Rodel kini Susan. Mami, nalaing kayon? Anak, at iti inam nga dumawat ti pamakawan mo. Pakawanan na at nugutek nga di ka pulos inayat. Ngimita, kaed kong iparik na kang katiayat ti may nga ina. No pinaladawan ti amin. Sampai ka naladaw ti amin, mami. Gamot ikan na kapalang ni Apo Diyos tinapaot nga panawin. Tapno maiparik na kaniyak. Idi samo, idi nga naiparik na. Idi ka sa pulang. Ngan sa nga balik kaniyak, basta na kanagiti apo ko yun. Gamot na duwanton ti apo ko yun, mami. Pakawarin na kanak. Numabali, nagretiro ako niti trabaho. Tasyakon, ti mga sikaso, kada kayo, kendi kiti apo ko. Siyak nagluto, siyak nagdalo, siyak naglaba, siyak na mga iwan kada kiti anak yo. Siyak nga ruten, anang artubrakon. Agawan nakmatan iti atang trabaho. Di agsubliak ng tarakin di manok, nga naggarden. Duwata di mga sikaso kadakwada. San ka nga pumalo dito tenak? Nagsipon ta kahit kung masulnitan ba't nagiti nagkurang nga keng ka, Anton? Nasa pangarot nga nagretiro ti asawak iti trabaho manong nemi ket kas iti imbaganan. Na kamin nga duwa manong nemi ti mga asikaso kadagiti apu kumi. Kadagiti apu kumi ko nagtatalon dagiti apu kumi. No may saman idi ta nagbaling nga anak mi manong nemi ngimita ket tallo nga apu ko. Nagaget nasuyat ti panagtratar ti asawak kadagiti apu kumi. Ken duwa kami manong. Amo na maten manong nemi ti tumulong. Amo na maten neso ti rumbeng agdalus, aglaba, ken agluto. Memesan nga balay ti ayan mi manong. Tati balay mi, ngay patagder na idi, inla ko na pa'y kintin. Aw matinaskin nga pakalaglagipan na iti deta nga balay. Tako na, deta nga balay, kat saan nga nagbaling nga pagtaingan, ta haambat nga kompleto at nagayayat nga miyambro ti pamilya. So nagnayad kami ni Sidong, dagiti anak mi, ken dagiti apu kami. Ket masubaybayan mi, ti ba nagdakkel ken masakbayan dagiti apu kami. At least manong nemi nakaamiris ti asawak, ket sulsulnitan na dagiti adu nga nagkurangan na kaniya, kada kami ken ni Suset, nga bagpakat nan dayta kadagiti apu kami. Dayto nga rod ti pagkasarita ak manong. Kadagyaman iti laing mo, nga nangurnos, ken laing mo nga nangibasa, kalpasan nga nakinsen ken ka dito Italiana through your messenger. Agyaman nakmet iti nasaruk nga dumagasot nga nagbuya. Tuwi nga rin agyaman nga pagayam mo, Anton. Thank you, Anton. Tingin ka pa nang iburay dati pagkasaritaam.